Hello. Biakna tawh kisai zom kik ni na. Tulaitak leitungah pen Christian le Kawl biakna in ah tamna luat mu mahmah. Tua a dawite lakah ci mai ni na, a dawi ukna lam sangah zong pen Muslim te zong pen tawmkhat mite in tha ngah hi. Europe lam bang pen ka zakna dan leh pen Muslim te pen amau tha na ngah mahmah. Bang ci leh tulaitak Arab mite pen nambat khat ah hau mahmah maw. Tua ciangah hi amau i biakna lamah pen citak mahmah. Pasian pen ni khat ah bangzah vei bia ding a ci leh tua pen cit tua bia ngiat citak Pasian vai ah. Tua ciangah mi hi Europe lam mangkangte i a thupi sim uh pen bang hiam ci leh pen Muslim ten pen a Lai Siangtho bu pen nam khat bek leitung bup ah ci mai leng version khat bek om hi au lel. A tuamtuam bawl lo ei ciangah pen tua pen min pen nakpi muh mahmah. Tua ciang hi Europe lamte bang nungakte bang pen Arab tangval hong na ngai ci dan hong maw, a talan khawng ah zong pen na khat bang in le hi Europe lamte ciang pen tun amau hi Pasian om lo cih lam san na tai pian ei ciangah a Pasian dan khat batai khat lamah deih ding hi leh pen amau Muslim khawng a ciah cih dan khawng zong na om cih dan. Tua ciangah hi Japan khawng bang hi leh pen Kawl biakna dan lamzang. Tua ciang amau i Japan te ngeina mahmah Shinto biakna ciang zong na om in ah. A iangah a Christian zong lah lunggulh veve, a biakna gamtat zia teng bel a deih ahi ve. Gentehna in ah pawi tuamtuam, amah Kawlte pen khasiana pawi nei. Tua ciang tua pawi khempeuh Kawlte pawi ah kihel cih dan maw, khasiana pawi. A iangah mopawi a bawl uh ciangah pen biakinn Christian ngeina bek a bawl nuam cih dan hi leuleu. A iangah a mo lah pen Pasian om lo hi a ci nam hi leuleu cih dan khawng na om e. Japan khawng ah maw, tua dan khawng na om in ah. Cihnopna pen tulaitak lian pen leitung bup a huam pian leng pen Christian le Kawl biakna in ah tam luat mu zong pen ci ni. In ah Pasian thupha tawh Christian hong kitam tua ciangah Kawl biakna le lo ciangah pen amah hi leitung ngeina dan khat a na lem mahmah maw, leitung gamtat zia khat a na lem mahmah. In ah amau i upna kalsuanna a neng a tawngte pen a kikah khat ah pai ni in ah maw. Tua ciangah tun gentehna ei Christian ci i a nitak ah a deihna taktak ei kei leh a thupitna taktak pen rapture ni ciang hong bei ding ahi ve. Rapture ni ciang hong bei ding. Bang ci leh Pasian in ah Adam le Eva a bawl lai-a pen ama kha tawh ompih in ah singgah a nek ni-a pen tua ama kha in ah nusia ahi ve. Tua Adam te ompih Pasian kha a kinusiat pen Jesu hanga Pentecost ni ang kipia kik hi na. Tua Pentecost ni ang kipia Kha Siangtho pen tulaitak hehpihna hun zia tulaitak ei hun sungah leitungah tua ama kha in ah leitung hong tuam in ah hong ompih ahi ve. Tua leitung a tuam Kha Siangtho teng pen rapture ni cianga thu um mi teng tawh tua kha teng kila kik ding ahi cia leitung pen lamkhat pana hong chauhkat kik ding. Ahi hanga hih a Christian biakna cih pen hong bei ding hi tuan lo. A tua ciangah hih Christian i a nitak ah taktak, a thupitna taktak pen rapture zawh ciangah kipan hong bei ding hi ta i ciangah pen midang damten pen hih Christian cih pen hong lunggulh nawn lo ding. Maw, a dang biakna tuamtuamten. A iang Christian ahi saten pen a cian lai, om lai siaten zong a ei a dingah Pasian na nang sem ding hi, hong gum veve ding hi, Pasian pen itna Pasian hi cia biakinn khua bel na kipulaklak, na kisalmonmon ding ahi ciangah pen tua ciangah Christian a suaksaten lah a dang biakna khatah kilaih ding cih lah hong kingap lo ding ahi ciangah maw, a Christian cih khat bel hong om lai ding ahi ve. Ahi hanga a nopna taktak om nawn lo ding. Midangte i lunggulhna zong om nawn lo ding. Tua laitaka pen mite in ah lungnopna hong zong ding ahi ve. Lungnopna hong zong ding. Tua tak cianga pen biakna tuamtuam lakah pen lungnopna ei le ei a kingah thei khat pen Kawlte lakah om ahi ve. Tun zong tulaitak pen mi tampi tak ten ah a zat bang hiam cih leh daitak ahi dan ah om in ah, daitak a om in ah, a lungsim sungah bangmah ngaihsun theih, bangmah ngaihsun nawn lo a om theihna ciangah hanciam maw. Hih dan a daitak a om in ah tua a lungsim a tangtang a ngaihsun tek pen beisak in ah tua tawh pen a lungsim buaina a van gik pen lakhia thei in ah tawmvei sung lungnopna, cizanna, vanzanna khat ngah a pak, yogi a kici maw, tuate pawl hi in ah meditation bawlna. Tua pen ni khat ni ciang hong popular zaw tektek ding hi ve. Tun zong pen kizang mahmah ta in ah, rapture khit ciangah pen hong kizang mahmah ding. Tua hi ciangah ni khat ni ciangah maw, ni khat ni ciangah a tawpna biakna khat bek cian ding ci leh pen kei um maw, tua bel kei mimal cihna hi. Rapture khit ah maw, biakna khat bek om ding ci leh pen Kawl biakna hi dingah um ka hi ve. Bang ci leh Kawl biaknate pen leitung gam i gamtat kalsuan ziate tawh kituak thei mahmah a maw, i thuhilhte pen. Tua ciangah dengah i ci, ei le ei dai takah om in ah lunghimawhnate pan ah suahtak thei dingah ei le ei hanciamna hong pen amau na zang ahi ve. Tua hi ciangah tun zong pen gamdangah pawlkhat mi tuamtuamte zong na zang ta in ah, tua hi ciangah ni tawp ni taktak ciangah rapture khit ciangah biakna khat bek om ding ci leh pen Kawl biakna hi thei kha ding ci in ah, tua pen kei i upna sanna khat hi.